Цӕгат Ирыстоны цалцӕг кӕнынц хъӕуты скъолаты спортивон залтӕ. Сӕ фылдӕр цалцӕггонд нӕ уыдысты бирӕ азты дӕргъы. Куыстытӕ райдыдтой нацпроект Ахуырады фӕлгӕты. Уый фӕдыл регионалон ӕмӕ федералон бюджетӕй рахай кодтой 30 милуан сомӕй фылдӕр. Куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дарынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ. Цы бантыст ныридӕгӕн спортивон залты, уыимӕ эксперттӕ разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Куырттаты хъӕуы спортивон залмӕ 15 азӕй фылдӕр зылдысты скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Чъырӕй-иу сцагътой, бафснайдтой ӕмӕ-иу ӕй сахуырстой. Уымӕлӕй къултӕ згъӕлын райдыдтой. Ахӕм уавӕрты спортӕй архайын зын уыд. Ныр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Батарейтӕ баивтой, зӕрӕдты бӕсты ногтӕ сӕвӕрдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕтӕлтӕ дӕр баивтой. Пъолтӕ систой, зӕронд пъолтӕ, быд чи уыдысты, уыдон нӕуӕг пъол скодтой, стӕй скодтой мӕ фӕлмӕн пъол сывӕрдзысты. Дуӕрттӕ баивтой, сывӕллӕттӕ сӕ псултӕ кӕм ивын чусы бынӕттӕ душевойтӕ скодтой, сӕхи найын мӕччыгӕн скодтой санузел дӕр. Нӕйвӕццӕгӕн сывӕллӕттӕн хорз у. Ног Бӕтӕхъойы скъолайы спортивон залы уавӕр дӕр сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Хъармгӕнӕн системӕ къуылымпытимӕ кӕй кусы, Уымӕ гӕсгӕ къултӕ уымӕл кӕнын райдыдтой. Цалцӕг рӕстӕгмӕ бахъуыд ӕрлӕууын кӕнын, тыхджын дымгӕйы аххосӕй цалдӕр боны размӕ хъыгдӕрд баййӕфта бӕстыхайы сӕр. Июны мӕйы нӕм райдыдтой нӕ спортзал ремонт кӕнын. Хуыцау нӕ бахизӕнт уӕззау хабарӕй дымгӕ нӕ сӕ агъуысты сӕр систа. Афтид махӕн нӕ хъӕуы тынг бирӕ фыдбылызтӕ ӕрцыдис, ӕмӕ ӕрвӕццӕгӕн куыст гыццыл фӕкъуылымпыдӕр уыдзӕнис, абон сӕ хицау уыди Эльбрус ам, ӕмӕ куы федта, уӕд загъта, раздӕр уал скӕнӕм сӕр, стӕй уӕд дарддӕр нӕ куыст кӕндзыстӕм. Раздзоджы спортивон зал дӕр уыд тынг зилинаг. Йӕ пъол бамбыд, ахуырты рӕстӕг-иу ӕрызгъӕлыдысты сӕрстытӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткӕй раздӕр. Ацы зал, афтӕ зӕгъӕн ис, бынтон хорз уавӕр нӕ уыдис, йе штукатуркӕ згъӕлдис, йе штукатуркӕйы ныххафтам, штукатуркӕ кодтам, пъолтӕ баивтам, стяжкӕ скодтам, йӕ отопление баивтам, ног отопление скодтам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ котел, душевойтӕ скодтам, раздевалкӕтӕ. Объекты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Хъармгӕнӕн системӕ дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕм, къултӕ ӕмӕ пъолтӕм мониторингы хатдзӕгтӕй баззадысты разыйӕ. Федтам спортзалтӕ куыд цалцӕг кӕнынц, уый. Ног Бӕтӕхъойы хъӕу Куырттаты ӕмӕ Раздзогы нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Мӕнӕ Ног Бӕтӕхъойы къӕвда ӕмӕ дымгӕйы фӕстӕ йӕ цар гыццыл фӕкъуылымпы сты куыстытӕ. Тӕккӕ уый куы саразой, дарддӕр архайдзысты. Иннӕ куыстытӕ ӕртӕккӕ цы цы куыд конд цӕуынц, уымӕй разы стӕм. Дарддӕр дӕр сӕм кӕсдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ конд ӕрцӕудзысты тагъд рӕстӕджы. Спортивон залтӕ цалцӕг кӕнынц национ проект «Образование-йы фӕлгӕты. Федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй рахай кодтой 31 милуан сомы. 2016 азы регионы сцалцӕг кодтой 30 спортивон залы хъӕуты скъолаты. Сифтонг сӕ кодтой хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Хуасдзауты Алинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.